سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه. أما بعد، يقول المولى عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harisomesa, hama ne namna fundi watru yarambia pvanu ya ukaya, pvwaha wandru wokao, eka wafariki, umuhimu wahawo ndo uka wandru wapveze haraka wawadzihe, ha ukaya wasa ngwaonesiwao ye nyumba yahawo ikao ndo Mwenyezi Mungu yawaandalia mbepvoni. Itsongesa ngapvo sura wahe Qur'ani wapvo Wannazi'at, Mwenyezi Mungu hakaulapva no wandru wokao wayi, wannazi'ati gharqa, nde ze roho zaho wandru wokao eka ngwafao, ngwavurwao ze roho hama mndru wanao, hama mndru uzamo harumwa bahari. Wannashitati nashta, harudi halapva ne ze roho zaho wandru wokao ngwadjibiwao hwenda wamwangariye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ngwako hama inyama shafungwa, sha nyama shampasha ndo shende zasho, ili wende wangariye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvatsina shaka, Mtrume harisomo yokaya, mndru wokao hafu ha udhulumiwa ye nafusi, apvo hafu shahidi, na mndru wokao hafu harumwa ha hupva hafu shahidi. Yapvo, o mswiba warihundra, o mswiba ha ukaya si wanadamu riumbwa uka ritaabihe harumwa ndrongoo hama nda zinu. Sha ematso yaho wandru wadjikao Mwenyezi Mungu hawanika, emitrume nano mawali yahahe, wo uona yokaya wanu wandru wokao Mwenyezi Mungu hasa waendalaze nyumba zahao ngwendo mbepvoni, ha ukao mazahidi kado mbili, o mazahidi ha uka wafu harumwa urolwa daraki, o mazahidi hapvo yaka wafu harumwa undjia mndro. Epvo nge yapvo si Usilamu wahatru ngorambiao yokaya, wanu wandru wokao embepvo yo ketsina shaka harumwao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaandaliayo. Amin. Kalima la pvili kwezi ndo humbeshani marahaba, ho ukomori wahatru, heze ze huluka ndjema ikao ndo mwaonesa harumwa entsi yinu, harumwa omdji unu, ha uka mahala nihundro wadji, engedja zinu zidjiri, ngapvo zindrwadji zadjoka zidjiri, embese entsi yinu djoka ika itsilwa vu na damu na djau. Sha Mwenyezi Mungu hamnikani ye malezi yahanyu ya kikomori ikao, yo malezi yokaya haina ndrongoo wokao mwanadamu haundriha, sha ye hamba ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo wakati yawombia, uketurizia ritsitsahe sababu, sha ndo ukaya mndru ngufanyo na hweshela ukaya ngaridjoka henda rangariye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan lo picha ndjema ya uka ridjifahari hilo, lo picha ndjema ya ukaya ulemengu warangaliye ha dzitso ndjema ya ukaya wandru wanu, wanu wandru wokao, wo wandru wa malezi, inu kaumu ndjema, inu kaumu ya uka wandru wakeonao, inu kaumu ya uka wandru wawatsahe wawashenkeze. Idhan yapvo ngarimbeshaoni marahaba, na humombeani dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamnikeni zaidi djuma pvanu ya wema, yanike ze famiyi ikao si wadzima. Omswiba unu wa uhundru, riwambie ukaya ngasi wadzima, ngarionao yokaya wandru ngwaonao harumwa ulemengu, ya ukaya ndrongoo hama nda zinu zerihundra si uka wadzima, ha uka mswiba wotsi wa mdzima, djabu ko furaha yotsi ya mdzima, sha zerihundra si tsotsanganyiha pvanu sontsi pia, kapvatsi ngapvo wandru walawa Marseille, ngapvo siralawa Paris, ngapvo walawa midji mindji, ili wandru watsanganyihe pvanu, intsi ndrongoo wokao ziheya harumwa mabavu mandrwadji, sha mabavu yawo hena mndru ngufikiri uka ngwandzo nde yaliwa, nge yafanya ndrongoo fulani, inde malezi ibidi yo riniko wana hatru, inde malezi nde zenzi yabidi ridunzo wana hatru. Idhan yapvo si karitsina ndrongoo zindji yo mwambiani, tsosi ndo ukaya wanu mazahidi, ika mazahidi, wokao Mwenyezi Mungu, Mtrume harisoma ukao mazahidi ngwendao mbepvoni, pvatsina shaka, hususwani wana watiti. Ani itso djotosha yokaya owawaza wende mbepvoni hasibabu ndawo, koro wadjwamba pvo yaka wadungana nawo. Idhan unu mfo mdziro, eki binadamu hapvo yaka ngaritaabihao, sho usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inde namna yaka utsungua wema harumwa wandru wahahe. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia harumwa hadisi ya ukaya, أكثر شهداء أمتي, owandru wendji wa mazahidi waho ummati wahahe, o wandru pvokao ngwafao zitrandani, he namna inu ndo uka mndru ngudjofa ha uwade wa mbani, mndru atsohuona, au mndru yafe hahupva, au mndru yafe baharini, au mndru yafe msafara, uka zinu zontsi pia apvo ridjo hata rendjeze, uka yo ya raru, uka ho mndru ufa hule no hao, iyo tsena hiyo waziwa ukaye mndru ye shahidi. Idhan wanu wandru pvoko ngo mazahidi ha daraja ndraru honda nne honda zindji, yapvo ndo uka rimbesheni marahaba hanu. Mara ya mwiso ya ukaya, Mnyezi Mungu ngudjo mdjazini kheri, ze famiyi zinu, na nanyi, ha ukaya, nyi ndo wenyi yo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnika ne swibira inu, ngaritaabihao, hama ne namna Mtrume sallallahu alaihi wasallam yahamba, ya ukaya le dzitso ngalitaabihao, mwongo utaabihao, sha karitsuhamba, wala karitsurenda ila ndrongo pvokao, ngaziridhisao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. C'est bon, on y va. Upande wa hizo media ukaya o maiti wa kaburini, karina zo filme. Karina zo filme, on peut, Karina djuwa filme, ho sise. Non, ouais, yo, c'est normal. Namkeradhi. Non, non, yo, c'est normal. Keradhi ba. On peut y aller. Oui, oui, oui. On peut y aller, Inch'Allah. Oui, bismillah. Bismillah. On attend tous les téléphones. Oustad, commence par lequel ? Parce que ndo filme yo, ndo sondo, kama mdjuhele wa, ndo, ndo, wanana, wa mafati sasa, na kusuka manga, jirizi bana. Ndo filme, sa ndo, na mwenye kwa ngani kwa mationi, wana ya Nice, mdjini wa Nice. Donc voilà, mshana marhaba, mshana marhaba. Inshallah taala. Wassalamu alaikum. Voilà, on essaie de faire ça, parce qu'on veut pas nous filmer ça, on va se faire.